Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Dame i gospodo, molim vas da ustanete i da svi zajedno dostojanstveno pozdravimo himnu Crne Gore. I sada himna Bosne i Hercegovine. Nemojte da štedimo planove igra. Vidimo voditi naše zbrojeve, vidimo do 3 boda koja nas vode u A-ligu nacija. Vidimo istok, zapad, sjever, jug, da priznani. Hoćemo pobjedu, hoćemo pobjedu, hoćemo pobjedu. Da neće doći vam, jebem. Ovo nam navijači, ovo nam pitani.